Wak masak loli. Nariko wak masak toco. Toco ko kawan makan nasi, kawan makan lontong buli ya. Aku nyo bawang merah, bawang putih ya, supadek, langkue, pathai dan iko daun-daunan ya, daun salam, daun limau dan daun kunyi. Dan tak lupa lado. Wak tumisnya, ko adek minyak bubuyah-buyah ko. Iko bekas masak goreng goreng talu kan nak ada minyak tu pakai 2 kali nak. Konyo lah siap daun-daunan wak masukkan kare-kare kan. Dan siap tu jangan lupa lado hijaunya wak masukkan juga. Jadi bertahap-tahap proses tu. Jangan wak campaan saya sadonyo ke dalam langsung kan, bertahap-tahap seperti cintaku padamu tu adalah tahap-tahapnya kan. Aku masukkan sayurnya. Buncis jo wortel lah masuk sayurnya sadonyo. Awak masukkan lo lah si bintangnya tadi ko si toco. Bak adek kariang ko toco. Toco ko yang sebungkus 1000 tu bisa lah awak pakai untuk 2 kali kan. Jadi ko bak adek ayahnya kariang lah termasuk mungkin dia yang masak selalunya kan. Awak kacau-kacau biarnya rata. Habis tu lalayuannya wak tambahannya si santan. Konya santannya. Jadi kalau ada yang bertanya, bisa ndak pakai santan instan? Oh bisa. Jadi kalau maleh merame-rame santan, membeli santan pun maleh pakai sila santan instan ndak ada. Aku masukkan garamnya. Kalau masakan berkuah ndak, wak masukkan garam kasar ko ndak ada. Tapi kalau masak yang ndak ada kuahnya, mie goreng, nasi goreng, jangan masukkan garam kasar. Bekonya pas wak adu wak beko belubuk ba adek bawa batu ko masak wak kironya garam kan. Aku kaldu ayam seketek jo karena wak nak nyo rasa ayam tu dominan kan. Awak tambahan lah si penyedap lain. Siap penyedap lain ko nyo saketek lo kan. Lah siap sadonyo waduh. Kalau wak nyo raso janganlah puasa mah batal lo beko puasa wak. Aku tahu goreng kalau ada yang dimasukkan tempe goreng kalau ada yang dimasukkan lupa wak rimbang wak lu wak masukkan onde wak masukkan lah dulu yo dan si pathai. Nah kalau untuk lontong banyakan kuahnya. Nah terakhir dia dulu kerupuk jengat kan, wak masukkan kerupuk jengat ko. Jadinya wak matian apinya lai baru wak masukkan kerupuk jengat ko. Karena beko kan nyes lioknya jadinya kan di dalam tuh. Lah siap sadonyo lah siap mah gulai toco wak.